Гәыблиа Раиса Константин-иԥҳа, аԥсуа бызшәа акафедра адоцент, афилологиатә наукақәа ркандидат, ҳаҭыр змоу ауниверситет апрофессор, АБЕГИ анаукатә усзуҩ еиҳабы. Диит 1931 шықәса рзы Кәланырхәа ақыҭан, абжьаратә школ далгеит 1950 шықәсазы. Қарҭтәи ауниверситет афилологиатә факультет Кавказтәи аҟәшаҿы аҵара лҵон 1951-56 шықәсқәа рзы. Қырҭтәылатәи анаукаҭҵааратә академиа абызшәадырра аинститут аҿы аспирантура далгеит 1963 шықәсазы. Акандидаттә диссертациа лыхьчеит ахырхарҭатә ԥынгылақәа аԥсуа бызшәаҿы атемала. Раиса Гәыблиа Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуа бызшәа акафедраҿы аусура далагеит 1957 шықәсазы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Раиса Гәыблиа дравторуп арҵагатә шәҟәқәа ԥшьба, анаукатә усумҭақәа 50 инареиҳаны. Аефир аҿы иҟоуп акафедра. Ажәақәа, аԥсуа жәақәа, еиҿыршәшәаны еилышәкаар шәҭахызар, рымаӡақәа еилышәкаар шәҭахызар, рышьаҭа азнеира шәҭахызар, шәрыԥхьароуп Раиса Константин-иԥҳа Гәыблиа лышәҟәқәа. Ажәақәа рымаӡақәа рыԥшаараҿы, еиҿыршәшәаны реилыргараҿы, рышьаҭақәа разнеираҿы, анаукаҿы ақәҿиара дуқәа змоу аҵарауаҩ Раиса Гәыблиа даҳтәоуп иахьа дсасны акафедраҿы. Аԥсуа бызшәа аҭоурых, абри иазкуп алекциа. Бзиала шәаабеит. Егьырҭ абызшәақәа зегьы рҟны ишыҟоу еиԥш, аԥсуа бызшәаҿгьы ажәақәа зегьы шьақәгылоуп аморфемақәа рыла. Зхатәы ҵакы змоу ажәа ахәҭақәа рыла. Аморфема иахьцәырҵуазаалакгьы иамоуп иара ахатәы ҵакы. Иаҳԥылар алшоит ажәа гәыԥқәа рҟны, морфемак ажәа гәыԥқәа рҟны, ажәа гәыԥ ҭбаа, ажәа гәыԥ маҷ. Урҭ ирымоуп дара рхатәы ҵакы. Аха ишдыру еиԥш, абызшәа, аԥсуа бызшәа, егьырҭ абызшәақәа зегьы реиԥш, еснагь иҿиоит, аҽаԥсахоит, ихаҭәаауеит, иарӡыр ҟалоит ажәытә ажәақәа, урҭ иадырбо аилкаарақәеи амаҭәарқәеи аԥсҭазаара иахьеиҩнахуа иабзоураны. Ицәырҵыр алшоит ажәа ҿыцқәа, анеологизмқәа ҳәа изышьҭоу. Аԥсуа бызшәа иарӡыз ажәақәа иреиуоуп иаҳҳәап, абарҭ реиԥш иҟоу. Урҭ аилкаарақәа, амаҭәарқәа иадырбоз, аԥсҭазаара иахьеиҩнахыз иабзоураны иаҳҳәап, ачыламс. Аԥсраҿы ахацәа анҵәуоз рхы изласуаз алаба. Аӡархәма кәашара хкуп. Аӡӷабцәа рыкәашара. Агандал. Ижәдыруама изыхьӡу агандал? Агандал, ари ажәа иаанаго уажә иахьа ахархәара амаӡам. Аха еиҭарсны иаҳҳәап, дгандалеиуа ддәықәуп анырҳәо, усҟан уи иаанаго амш игоит, амш иго адәы далоуп ҳәа. Иара убас иаҳҳәап, иҵегьы агәарахь ҳәа иҟан ажәа, иахьа аӡәгьы иҳәаӡом. Уи иаанагоз иажәыз акы азы ирҳәон агәарахь ҳәа. Ауоу ҳәа иҟан аҵәыуара хкы, амыткәма. Ишәаҳахьоума шәара уи ажәа? Уи иахьа иныҟәыргаӡом, аԥсрақәа рҿы ирҳәаӡом, аха ажәытәла ауоу ҳәа абас наҟ-ааҟ рҽеиҩшан аҳәсақәа ауоу рҳәон. Уи аҩырақәа рҿы иҟоуп, ажәарқәа ирнуп, аха аԥсҭазаараҿы уи ныҟәыргаӡом. Убри аҟнытә уи ажәа абызшәа иарӡит ҳәа иԥхьаӡоуп. Иҟоуп иҵегьы ажәақәа, иаҳҳәап, агәамрықь ҳәа ажәа. Агәамрықь уи уалхкуп, аха уи иахьа ахархәара амаӡам. Абас ирацәоуп ажәақәа ҳбызшәа иарӡыз. Уи ԥсабаратәла иҟалаз процессуп, абызшәа аҩнуҵҟа азакәанқәа ирықәныҟәаны иарӡуеит абызшәа ажәақәа. Аха иахьатәи аҭагылазаашьала ҳахәаԥшуазар, ҳара ҳхала абызшәа иԥсабаратәымкәа, иара ус ҳара иҳазгәамҭаӡакәа абызшәа инацәҳарӡ ыҟоуп ахатә ажәақәа. Убас иҟоу иреиуоуп, урҭ ҳаԥсахуеит ҳара атәым ажәақәа рыла. Аха уи ҳазымхәыцӡакәа, иҳазгәамҭаӡакәа иаҳцәаҟалоит. Убри иаанаго убри иоуп, ҳара ҳхаҭа ҳбызшәа ҵаҳшәаауеит. Уи абеиара ҳаԥырхагоуп. Иаҳҳәап, убас еиԥш иҟоу ажәақәа иахьа адәыӷба ахьӡуп. Аха ҳара адәыӷба ацымхәрас поезд ҳҳәоит. Атәан бульон ҳҳәоит. Ацара суп ҳҳәоит. Аскам, аҟәардә ахаҭыԥан аскам ҳҳәоит, астол ахаҭыԥан аишәа. Абас ҳара иҳазгәамҭаӡакәа ҳбызшәа ҳазлаԥырхагахо рацәахеит. Абри ҳазхәыцроуп ҳара иахьа ҳанцәажәо, избан акәзар, тәым милаҭк даҳзыӡырҩуазар, ус игәы иаанагоит, арҭ рбызшәа ихьысҳау бызшәазаап, алшара маҷзаап ҳәа абас агәаанагара иоур ҟалоит. Убри иахьатәи аҭагылазаашьа ала ҳахцәажәозар. Иҟоуп иара убас абызшәа аҿиара иадҳәало ажәытә ажәақәа ажәа ҿыцқәа рыла ианыԥсаххо рацәоуп. Иаҳҳәап, ԥыхьа ачернила амарқьаф ахьӡын. Аха иахьа амарқьаф рҳәаӡом, ачернила рҳәоит. Убас уи аҩыза ажәақәагьы рацәоуп, убас зҽызыԥсахыз ажәа ҿыцқәа ззырыԥшааз. Ишдыру еиԥш, ақырҭуа ҵарауаа, еиҳарак абызшәадырҩцәа, еснагь иашьҭан аԥсуа бызшәа аҭоурых арҩашьара. Убри инамаданы аԥсуа бызшәа аҭоурых арҩашьарагьы хықәкыс ирыман. Уи ус изыҟази, шәа ижәдыруеит, уи нас шәаԥхьеит ирацәаны аҭоурых аҿы, аҭоурых, аԥсуаа дара рхатәы ҭоурых рымаӡамызт. Урҭ Қырҭтәыла аҭоурых иацырҟьоуп, рбызшәагьы ихьысҳау, илаҟәу бызшәоуп, еиуеиԥшым атәым бызшәақәа рахьынтә иааганы ажәақәа рхы иадырхәоит ҳәа абас иҟаҵоуп. Аха уи ииашам, уи ҳа ҳзақәшаҳаҭхаӡом. Иахьа уажәраанӡа Аԥсны аҭоурых аҿы аилагарақәа иҟарҵаз ирылшеит аҭоурыхҭҵааҩцәа ариашара. Иахьа ҳара иаадыруеит ҳара ҳҭоурыхҵәҟьа, аха абри абызшәа аганахьала макьана иахәҭоу ҟаҵаӡам. Дара аилагарақәа иҟарҵаз иахьа уажәраанӡагьы аҭыԥ амоуп абызшәадырраҟны. Иаҳҳәап, урҭ ақырҭцәа ахьынтәи иаагоуп рҳәон ажәақәа, абри ажәа гәҭылсақәа зегьы, атәым бызшәақәа зегьы раԥхьаӡа иргыланы ақырҭцәа ахьынтәи иаагоуп ҳәа абас иахцәажәон. Уи анализ ҟаҵаны, уи иаарԥшны егьин акәӡам, ус иахәҭоуп иара ҳәа. Избан акәзар, ақырҭцәа, урҭ рҳәеит, аҩыра, ажәытәӡатәи аҩыра рымоуп. Урҭ Руставели еиԥш иҟоу поетцәа рыман. Абас урҭ нас иҳаракны рхы рымшьози, дара еснагь иҳаракны рхы дыргылон. Аҟнытә аԥсуа бызшәеи ақырҭвел бызшәақәа уа зегьы аҵанакуеит, ақырҭуа бызшәагьы, ашәануа бызшәагьы, агыруа бызшәагьы. Абарҭ зегьы рахьынтәы аԥсуаа ажәақәа аларгалозшәа, дара рбызшәахьы ииргозшәа абас иахцәажәоит. Урҭ убас еиԥш иршьақәаз, ақырҭцәа ахьынтә иааргеит ҳәа ирҳәақәаз акык-ҩбак шәасҳәоит. Иаҳҳәап, амза, ажәҩан, аеҵәа. Абарҭ зегьы ақырҭцәа ахьынтә иаагоуп ҳәа иҟаҵоуп. Аха уи, ишысҳәаз еиԥш, анализ ҟаҵаны акәӡам, ус иахәҭоуп, ақырҭуа акәзар, ақырҭуа бызшәа ду, аԥсуа бызшәа абаҟоу, ақырҭцәа рахьынтәы аԥсуаа иргеит ҳәа. Значит, амза, ажәҩан, аеҵәа. Нас арахь, адгьыл ахь ҳалбаар, уа абас 300-400 раҟара ажәа, аԥсуа жәа гәҭылсақәа зегьы ақырҭцәа ахьынтә, ма Кавказтәи абызшәақәа рахьынтә иаагоуп ҳәа иҟаҵоуп. Иарбақәан урҭ? Агәы, аҵас, асахьа, акьатеи, атама, ажакьа, урҭ еиқәысԥхьаӡо салагар исҳәеит, 300-400 ыҟоуп. Урҭ зегь шәасҳәар, шәа шәгәы шәнархьуеит, исҭахым уи аҳәара, убриаҟара ирацәоуп иҳамырхыз ажәақәа. Абарҭ ажәақәа ҳара ишаҳтәу шьақәырӷәӷәатәымзи, ҳара абызшәадырҩцәа. Ԥыхьагьы иахьакәзым иаҳуалан абарҭ ажәақәа ишыҟаҵәҟьоу, рхылҵшьҭра ишышьақәгылаз ҳахәаԥшны, анализ зуны, абарҭ Аԥсны аҭоурыхҭҵааҩцәа ишыҟарҵаз еиԥш, ариашара ҳуалны ҳаҟан. Ну, иҟаҳҵақәаз, нас, иҟарҵақәаз маҷӡам, аха иҵегь иҟаҵатәуп. Ажәақәа, ажәас иҟоу зегьы абас дара иртәыртә зегьы рымпыҵхтәуп, ҳәарада. Уажәы убри аганахьала абра иаазгоит акык-ҩбак ажәақәа, убарҭ ҳаиҳтәуп ҳәа сара агәаанагара сызҭаз, убра иҟоу аҭагылазаашьақәа акык-ҩбак сырзааҭгылар сҭахуп. Иаҳҳәап, аеҵәа. Аеҵәа ақырҭшәа ахьынтә иаагоуп, рҳәеит, ишшәасҳәаз еиԥш, мҵваниа аҟнытә. Мҵваниа дара рҿы иаанаго аԥшшәоуп, голубой. Ҳара ҳҿгьы аеҵәа голубой, аха уи аеҵәа аҟнытә, звёзды аҟнытә, уи аԥштәала ҳара аԥштәы ҳәа уи ахьӡыс иаҳҭеит. Уажәы аеҵәа деиртәыҵәҟьоу, мамзар ҳара иаҳтәу ашьақәыргыларазы иаҭахуп абри ҵәа аморфема злоу ажәақәа зегьы ԥшааны еиҿырԥштәуп. Џьара ҵәа ахылҵшьҭра ыӡхьазар ҟалоит. Избан акәзар, иҳамҳәеи, абызшәа еснагь аҽаԥсахуеит, аҽеиҭанакуеит, иҿиауеит ҳәа, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟам, убас иҟоуп иара абызшәа аҿиара. Аеҵәа иеиԥшу ҵәа злоу ажәақәа ҳаԥшаап. Аеҵәа, аиқәаҵәа, аҳәынҵәра, агәаҵәа, аҳәынҵәа, ҵәа, да. Абра шәара шәгәанала абри ҵәа иаанарԥшуеит. Ҵакык амоуп ҳамҳәои, ҵәа иаанарԥшуеит. Иаҳҳәап, аҳәынҵәра аҟны, мамзаргьы аҳәынҵәаҟны, мамзаргьы абарҭ ҵәа ахьыҟақәоу. А вот аҳәынҵәаҿы, ашьыҵәраҿы, ашьхыҵә, ашьхыҵә захьӡуи? Рой, абас еилаҵәаны аҳауаҿы абарҭ ашьхақәа ангыло. Усами? Ашьыҵәра, ашәҭ шьыҵәра, абас аилаҵәароуп иаанаго. Аилаҵәара ҳәа абри аеҵәақәа изрыхьӡыртәыз, еилаҵәаны иҟами ажәҩан аҿы, убри азоуп. Иахьышәҭаху ажәақәа аажәгы, абри ҵәа иаанаго аилаҵәароуп. Иахьакәзар, аџьыкҵәаҵәа жәгы. Еилаҵәои уа? Еилам иҟои? Аџьыкхыш, апырпыл, аеҵәара, убас иҵегьы. Аҳәынҵәа анышәи аӡи еилаҵәаны. Абасала иҟоуп. Значит, абас дара еихыршәшәаны ажәа ахылҵшьҭра шьақәдыргыло иҟаӡам. Аеҵәа ақырҭцәа ахьынтә иаанагеит рҳәеит, мҵван излоу ажәақәа абас ирзыԥшааӡом. Значит, урҭ ус баша ирҳәеит. Абас анализ ҟаҵаны, абас иахцәажәаны, уи еиԥш уи аҭагылазаашьа ыҟаӡам, избан акәзар, иажәа деиртәӡам. Аԥсшәа ахьынтә ақырҭшәа иалангылоуп. Иаагап даҽакы, аморфема ҳәа, уигьы иара ахатәы ҵакы амоуп. Џьара иӡыр ҟалоит аҵакы, џьара инхар ҟалоит. Убри аҟнытә ажәа гәыԥқәа излоу ҳәа ԥшаатәуп. Шәара шәхала уажәы. Аҳәа. Иқәҳәо. Адгьыл иқәҳәо, зшьапы кьаҿу аԥстәқәа роума, аԥсаатәқәа роума, убри ауп ҳәа иаҳнарбо. Аҳәыҳә иҳәырҳәыруа адгьыл иқәуп. Аҳәыс ашьапы кьаҿуп. Аҳәынаԥ еиҳагьы ашьапы кьаҿуп. Аҳәыҳәгьы иара убас ашьапы кьаҿуп, адгьыл иқәуп. Да. Егьи иаагап аҟаҵарбақәа. Аҳәазара адгьыл аҿы иҳәазоит. Уигьы. Аҳәра, уигьы, значит, аҳаскьын кьаҿқәа адгьыл иқәҳәо. Аҳәаа, уигьы аҳәаа адгьыл аҿы иҟоу. Аҽҳәа, Уигьы асаароума иахьыҟоу аҽҳәа, убри ҳәа иаҳнарбо асаара ишыҟоу, адгьыл аҿы ишыҟоу. Абас рызегьы абас еиҿҳарԥшыр, значит, ҳәа ҵакы џьара иӡзаргьы, да, адгьыл иқәҳа џьара иӡзаргьы, џьара инхеит. Убри аҟнытә убарҭ еиҿырԥшны ҳанахәаԥшуа, иаабоит ари аморфема џьара иӡзаргьы, уаагьы убри аҵакы шамаз. Абри ала ишьақәҳаргылар ҳалшоит ажәа ахылҵшьҭра. Иаагап даҽакы, аморфема ла. Иахьҳԥыло ажәақәа шәгәалашәозар? Аҵла. Ала уа иара ахала иҟоуп. Аҵла, атәыла, ақәла, амҩала, гәыла. Ирацәоуп ажәақәа абри лахь иҟоу. Иаанарԥшуеи ла? Атәыла ала иаанарԥшуа ҳзеилкааӡом. Избан акәзар, уи ахылҵшьҭра арӡит. Атәылаҿы иҳаздыруам, аҵлаҿы иҳаздыруам, аха абри ала аҵакы нханы иахьыҟоу рацәоуп. Иаҳҳәап, амаҳәыла иаанагои? Амаҳәра ззеилоу, усуми? Ацала, ацара ззеилоу, ахла, ахш ззеилоу, абри ахәԥҳаи ани хәыҷы дзааӡаз ахла ҳәа ирышьҭоуп. Егьи иҵегьы асасыла, изыхьӡуи? Асас ҳәа иҟоуп ажәа. Асасыла, уи закәи? Асасра ззеилоу. Џьара инеит сасра, хаз-хазы инеит. Урҭ асасра рзеилоуп, асасыла ҳәа. Ла иаанаго абарҭ ажәақәа зегьы рҟны аилазаароуп. Шьҭа ус анакәха, ҳара иахьыӡыз убри шьақәҳаргыларатә иҟоуп, иаҳҳәап, аҵла, аҵазаара ззеилоу аҵла, атәыла, атәы ззеилоу ҳауми зегьы атәыла зтәу, атәыла, ақәла, ақәра ззеилоу. Амҩала, амҩа ззеилоу. Уажәшьҭа урҭ рхылҵшьҭра ашьақәыргылара мариахеит, избан акәзар, уи ла аморфема аҵакы ззынханы еиқәзырхаз ажәақәа ыҟоуп. Абас иҟоуп. Иҵегь ажәақәа иҟоуп абла. Абла шԥашьақәгыла, шәгәанала ишԥаҟала абри аблагьы? Уажәы абарҭ абриаҟара исҳәаз зегьы абла, абла алақәаз ҳәа. Абла. Абара ззеилоу. Абла руакоуп. Аблақәа рыҩбеи. Абла, абара ззеилоу ҩба шыҟоу ҳнарбоит. Убригьы абла. Атопонимика ҭышәҵааӡом, издыруеит, аха асуффикс лы анышәҳәа, атопонимикаҿы иахьуԥыло, иаҳҳәап, Гал, Џьал, абри абжьыуаа рҿын абарҭ иуԥыло ахьӡқәа рҿын, убра абри иазааигәоума, шәазхәыцхьоума? Шәазхәыцхьоума? Иаанаго убри ауп аилазаара. Галаа, Гал, Га инхо, Ага инхо, реилазаара. Аилазаароуп уахьгьы иаанаго. Гал уаҳа, егьырҭ Џьалгьы ла аилазаароуп. Иахьцәырҵызаалакгьы ла аизара, апартиа далоуп рымҳәои? Алазаара, акы далоуп. Галгьы убри сообщество Гал далоуп. Аилазаароуп иаанаго. Иаагап аморфема за. Аморфема за иахьаҳԥыло ажәақәа шәара ишәгәалашәоит? Амза. Аԥыза, иза. А? Иаанагои абри за? Амзаҿы за аҵакы ӡит. Уи ала иаҳзышьақәыргылаӡом. Уи мза ақырҭцәа рҿгьы ыҟоуп. Ақырҭцәа рҿы иҟазар, дара ус рҳәоит, ҳа иаҳтәуп. Ақырҭцәа ахьынтә аԥсцәахь иалангылт ҳәа, уи убас иҟаҵоуп ҳажәақәа зегьы. Аха ҳара ҳзақәшаҳаҭхаӡом уи. Избан акәзар, амза анализ ҟаҳҵо ҳалагар, амни за ахьаанагаз аилкаара азын ажәақәа за злоу зегьы еиҿҳарԥшыроуп. Шәара ишәҳәеит ара, аҩыза, амза, аԥыза, аҳәаза, за, ачараз, амацәаз. Абра шәазхәыци, иаанагои абри за? Сгәанала, иаанагои за? Абарҭ, абриаҟара ажәа еиқәсыԥхьаӡаз рҟны џьара ишәанамҳәаӡеи абри за иаанаго? Иаҳҳәап, аизара. Аҟазара, движение урысшәала иаҳҳәозар, аныҟәара. Аныҟәара иааизакны абри ажәа движение ҳәа иҳамаӡам. Ани аныҟәарагьы уиаҟара ианаалаӡом, аха уаҳа иҟаӡам ажәа аҟнытә, аныҟәара ҳәа шәасҳәоит. Нас иаанаго аныҟәароуп. Амза иаанагои? Амза иныҟәо ажәҩан аҿы. Ажәҩан аҿы иныҟәоит. Аҩыза раԥхьа иаанагоз амҩа ицықәыз, ицныҟәоз. Амҩа иқәыз ицныҟәоз аҩыза. Аԥыза аԥхьа игыланы ицоз. Значит, абри иарбанзаалак заа ахьыҟоу, ахьабалак, аныҟәароуп иаанаго. Аныҟәара, аизара, уи џьара еизеит. Арзара, аизара, аҳәазара, ачараз закәу шәымдыруеи? Аҽы архәмарра. Ишԥадырхәмаруа ачараз? Иқәҵәиааны ичаразоит аҽы. Уигьы иныҟәоит, аҽы ныҟәоит ачараз. Абас зы иахьабалакгьы иаанаго аныҟәароуп, аха аныҟәара ҷыда. Егьырҭ излареиԥшым ыҟоуп. Уажәы иаагап, аԥсуа бызшәаҿы иҟоуп ашьҭыбжь ҿырԥшратә комплексқәа ҳәа, бзы, ԥсы, ԥшьы. Бзы, ԥсы, ԥшьы адыга бызшәақәа рҿгьы иҟоуп, адыга бызшәаҿ ԥсы иаанаго аӡоуп. Убри аҟнытә абызшәадырҩцәа, дара ақырҭцәагьы, Кавказтәи абызшәадырҩцәагьы зегьы ишазгәарҭо ала, ԥсы адыга бызшәақәа рҟнытә аԥсшәахь иаанагеит, ԥсы ииасит бзахьы, бзы ииасит ԥшьахьы, рызегь иаанаго аӡоуп ҳәа, абас абызшәадырраҿы иҟоуп. Аха уи уақәшаҳаҭхо иҟаӡам, избан акәзар, ԥсы аҟны сы, иара ахатәы ҵакы аниуанс амоуп. Бзы аҟны зы хазуп иаанарԥшуа, ԥшьы аҟны шьы иаанарԥшуа хазуп. Бзы, ԥсы, ԥшьы еиҳарак аӡиасқәа рыхьӡқәа рҟны иаҳԥылоит. Бзы, Бзыԥ. Аха уи шаҟа ирацәоузеи абзы ала ишьақәгылоу, да? Бзыԥ адагьы. Ԥсы, Ԥсоу, Ааԥсы, Хыԥсы, иахьабалак иҟоуп. Уи ԥсы. Ԥшьы, Риаԥшь, егьаҳәа уигьы ирацәоуп. Абарҭ зегьы аӡы аанагоит ҳәа ирҳәо ақәшаҳаҭхара цәгьоуп. Избан акәзар, бзы аҟны бзы иаҳнарбо, урҭ хаз-хазуп, амни зы, шьы, сы иаадырԥшуа хазуп. Ԥсы ҩ-вариантк ыҟоуп, ԥсы ишәышәуа, сы ишәышәуа, ишышуа, ԥсы. Ԥсы уи иԥсыла иго аҿы иаҳҳәо, ԥсы цқьаны иаҳҳәоит уи, иаанаго, раԥхьа иаанагоз иԥсыла иго-еигоит, аҳауала иго-еигоит, ус ами? Аҳауа аҟнытәи ԥсы душа ҳауеит. Егьырҭ индоевропатәи абызшәақәа рҟны ишыҟалаз еиԥш, вдыхать, дышать воздухом. Нас уи ииасуеит душахьы, ус ами? Шәахысхьеит аурыс бызшәаҿгьы. Убасҵәҟьа иҟалеит ҳара ҳҿгьы. Ԥсы аҳауа аанагон раԥхьа, иԥсыла иго-еигоит, нас уи ииасуеит душа аҵакахь. Избан? Избан акәзар, амни аҳауада ауаҩы ҟазашьа имаӡам. Убри аҟнытә аԥсуа бызшәеи егьырҭ абызшәақәеи еиԥшуп абри аилкаара цәырҵраҿы. Егьырҭ, нас, абызшәадырҩцәа зегьы раԥхьаӡа инаргыланы ақырҭцәа ирҳәо, нас, ирҳәоц ауп уа, адыга бызшәа. Иахьакәзаалак, ма ақырҭцәахьынтә иаагоуп рҳәоит, ма адыга бызшәақәа рҟнытә иаагоуп рҳәоит, дара зегьы акоуп. Абри иара аԥсуа иара иатәымзааит, Аԥсны иатәымзааит, абри ауп дара ирҭаху. Ԥшьы, ԥсы, бзы, ԥшьы рызегь акы аҟынтә акы ахь ииасит ҳәа ирҳәо, уи иашаӡам. Ҳара аԥсуа бызшәаҿы иахьатәи аҭагылазаашьа аҟны аӡы, аӡоуп иахьӡу, аӡы, вода, ԥсы акәӡам. Ԥсы уи адыга бызшәақәа рҟноуп. Аӡы, аха аӡы иарбан ӡу? Аӡы итәоу аӡоуп, аӡы захьӡу. Агьи, иаҳҳәап, проточная вода, аӡиас. Сацлеит уи шныҟәо ҳбарц азы. Агьи аӡы уи ма аԥҳал иҭоу, ма изакәызаалакгьы итәоу аӡы. Абасала абызшәадырраҿы убас иршьҭит агәаанагара, ԥшьы, ԥсы, бзы, ӡы рызегьы аӡоуп иаанаго ҳәа. Ус изыҟалеи? Еилкаарак хәба-фба хьӡы аманы, ари ииашаӡам, ииашаӡам, аха уи хьаас измадаз. Аус злаз дара рзы аԥсуа бызшәа иатәым абри акәын. Абарҭ аӡиасқәа рыхьӡқәа рҟны ҳара ҳбызшәадырҩцәагьы убас шьоукы ирҳәоит, бзы, ԥсы, адыга бызшәа аҟынтә иааит ԥсы, ԥсы ҳара ҳҿы ииасит бзы ахьы, убри азоуп бзыԥ зыҟалаз, нас бзы ииасит ԥшьахьы ҳәа. Мышьҭа акы аҟынтә акы ахь ииасит ҳәа, уи ҳара ҳтәқәагьы ус иақәшаҳаҭуп. Аха акы ахьынтә ак зиасуеи бзы, бзыԥ, бзы иаҳнарбо, иара аӡиас аҟазшьа, иара аныҟәашьа, аӡиас ари злеишәа цәгьоу аӡиас ҳәа ирыԥхьаӡон аԥсуаа, амш цәгьақәа рааны, абри аӡиас аҵлақәа хыжәжәаны амшын ахь иаманы ицон, злеишәа цәгьоу ҳәа ирыԥхьаӡон. Бзыԥ иаагоуп ажәа абза аҟнытә. Изыхьӡу жәдыруама абза? Ауаҩы изгьы. Абза не живой ала акәымкәа, абза ицыхцыхуа иҟоу, еилҟьоу аӡиас, злеишәа цәгьоу еилҟьоу аӡиас абза. Абза убри аҿынтә иаауеит. Аԥсы, ԥсы уигьы аныҟәашьоуп. Уажәы ԥсы, шәара шәхалагьы зны Урыстәылаҟа шәанцо, шәаангылан шәазыӡырҩ ԥсы. Убри ашьҭыбжь шыҟоу, ԥсы ҳәа. Бзыԥ ашьҭыбжьи ԥсоу ашьҭыбжьи еиԥшӡам. Шәара шәхала игәашәҭа убри, ацҳа шәнықәгыланы, шәазыӡырҩ. Бзы, бзыԥ, ԥсы, ԥсы, еилассы ицо аӡиас. Ԥшьы, уи ԥшьшьала иныҟәо. Ԥшьшьала иныҟәо шакәу злаадыруа, шьы аморфема иахьҳԥыло еиҳарак, абарҭ ԥшьшьала иныҟәо, уи изакәызаалак, иаҳҳәап, ашьа. Ашьа аныҟәашьа, егьырҭ аныҟәарақәа, аӡы аныҟәашьа егьи еиԥшӡам, усуми? Ашьа, иаҳҳәап. Ԥшьшьала иныҟәо, ԥшьшьала иныҟәо. Раԥхьа аӡиасқәа ԥшьшьала иныҟәо ракәзар ҟалоит, ашьҭахь уажә иахьа ирыԥсахзар ҟалоит рныҟәашьа. Уи иахьатәи ала акәӡам ҳазланеиша, ажәытәан ишыҟаз ауп ҳазланеиуа. Иҟоуп ажәақәа, абри еиҳарак аибашьра ақәыларақәа ирыдҳәалоу алексика, аԥсшәа ахьынтә ақырҭшәа ахь ииасыз, уи акәым, Кавказтәи абызшәақәа зегьы рахь ииасыз. Аха урҭ зегьы, ишысҳәахьоу еиԥш, иаарҳәны егьырҭ абызшәақәа рахьынтә аԥсуа бызшәа иалангылт ҳәа иҟоуп. Иаагап ажәақәак: ахақәиҭра. Кавказтәи абызшәақәа зегьы ирымоуп абри ажәа. Хәыҭныӷа ахьӡуп адыгацәа рҿы, ауаԥс бызшәаҿы. Ахақәиҭра. Аха урҭ адыга бызшәақәа рҟынтә, ма осетин бызшәақәа рҟынтә иаанагеит ҳәа, ус, ну, анҭ ақырҭцәа ишырҭахыз иақәыршәаны ицәажәозгьы ыҟан абызшәадырҩцәа Қарҭ иҭаз. Урҭ нас, урҭ ирҳәоз рҳәар акәын азын. Иаҳҳәап, ахақәиҭра. Ахақәиҭра шԥашьақәгылоу, ҳахәаԥшып уажәы ахақәиҭра. Ахы ақәиҭра. Ахы ҳаԥсахыр ауеит, ишьапы дақәиҭуп, ибз дақәиҭуп, инапы дақәиҭуп. Ҳара убри ахы ҳәа иҟоу, ҳара даҽа ажәакала иаҳԥсахыр ауеит. Ақәиҭра иаанагои? Сара исҳәо сақәиҭуп. Ақә, хыхьла, ҭы суффиксуп, иаҳнарбоит ахырхарҭа иахьабалак ишхоу, изакәызаалакгьы, арҿиароума, изакәызаалакгьы иахьабалак ишхоу, ахақәиҭра, абӷьаҭра анаҳҳәо ҭы, ахақәиҭраҿы иҟоу ҭи, абӷьаҭраҿы иҟоу ҭи еиԥшуп. Рҵакы арбан, арбаӷь бӷьаҭуеит, иахьабалак иаршәуеит анышә. Значит, иахьабалак. Ауаҩы ихы дахьцалак ҟалоит қәиҭра, убри ауп иаанаго. Иҟоуп ажәа ахыхәа, ахымхәа ҳәа. Шәмаҳахьеи? Убригьы аибашьрақәа ирыдҳәалоуп, абри ақәыларақәа ирыдҳәалоуп, избан акәзар, ажәытәан ауаҩы ихы дахәоит ҳәа рыԥхьаӡон, еибашьуаз, анкьа, жәытәаны, ахәшә рнапы иқәԥсаны, ишәаны, иҭарԥсон ашәақь. Ахыхәа, ани иаҳа иласны иҟазҵаз ахыхәа ҳәа ишьҭан. Изыҟамҵаз ахымхәа ҳәа ишьҭан. Ахымхәа дыхьӡдыртәон, ашәа аҿы иӡбахә рҳәон, ихы дамыхәеит ҳәа. Ахыхәа, уи нас ахьӡ згаз ахыхәа. Аибашьра аиааиреи аҵәахреи еиҳарак убри акәын изхьыԥшыз. Рхы иахәар аибашьраҿы аиааира ргеит, рхы изамыхәар аиааира рзымгеит. Ахыхәа, ахымхәа, убри, убарҭгьы Кавказтәи абызшәақәа зегьы рахь ииасит. Иаҳҳәап, ахымхәа хәамыхә ахьӡуп адыгақәа рҟны. Ауаԥс бызшәа аҟынгьы усоуп ишыҟоу. Аԥсшәахьынтә егьырҭ абызшәақәа рахь иалангылт сҳәоит, аха уи нас дара ирҳәаӡом. Абызшәа адырраҿы ишыҟоу атәым бызшәақәа рахь, нас уи ҳбызшәақәа ирзааигәоуп, аха иахьцалакгьы адыга бызшәақәа рҟнытә аԥсшәахь иалангылт ҳәа иҟоуп. Ахәшә, ажәа ахәшә. Ахәшәгьы, уигьы адыгацәа ирымоуп, ауаԥсаа ирымоуп, ахәшә шышьақәгылаз убриоуп. Хәы, ахәарҭа, польза, ауаҩы ихәо, ма раԥхьа ахәшә лекарство, ахәшә лекарство, ауаҩы ихәо, ишәаны изаны иҟарҵо, шәы ашәара, ахәшә. И вот ишәаны изаны иҟарҵо, ауаҩы ихәо ахәшә ахьӡуп. Аха уигьы аԥсуа бызшәа иатәым ҳәа ишьақәыргылоуп. Баша иҳәоуп, ишьақәыргыланы анализ ҟаҵаны акәӡам ишысҳәаз еиԥш, ус баша, ус иахәҭоуп ҳәа, абас иҟоуп. Аморфема ҳа. Аморфема ҳа ахьаҳԥыло ажәақәа акыр шәара ишәгәалашәозар? Аԥҳа, ҳара, аҳ, аҳара, аҳара закәи ажәа, аҳара захьӡуи аҳара? Абри аҵарақәа зларку ирҳаит ҳәа иҟами? Аҳара иахьабалак иаанаго ачалта, ачалта аҳара. Ҳа, аԥсҳа аҟны, ҳа иаанаго аԥсҳа аҟны, аҳ, аиҳабыра змоу аҳ ауп иаанаго аԥсы, уи шьоукы Аԥсны аҿынтә иаагоуп рҳәоит, шьоукы аԥсҳа ҳәа раԥхьа анцәахәы, аԥсуаа рынцәахәы аԥсҳа иакәын ҳәа Инал-иԥа изгәеиҭоит. Аԥсҳа дынцәахәын, ашьҭахь аҳра аҳәынҭқарра анышьақәгыла, аԥсҳа аҳәынҭқар ихьӡыртәит аԥсҳа ҳәа. Ачба Чачба агозар. Ачба Чачба, шьоукы ус рҳәоит, ари Ширван-шаха амнахь џьарантә иааит ҳәа. Даҽа шьоукы аҳазарқәа ҳаҟамзи абра ааигәа, хазар жәлоуп ҳәа шьоукы ус рҳәоит. Аха Ачба Чачба, Чычбагьы убри инацҵаны, иаанагоз убриоуп, раԥхьа абарҭ рызегьы абри анцәа иашьапкуа, жрецы ҳәа абас иҟоу, убарҭ раԥхьа убри ныҟәызгоз Ачбеи Чачбеи, раԥхьа Ачба, нас Чачба. Нас Чачбақәа Чычбақәа ирырҭеит. Абри ажәа ачара аҟнытә иаауеит. Ачара, Ачба Чачба раԥхьа, значит, анцәа имҵаныҳәоз, анцәа имҵаныҳәоз, анцәа иеиԥш амч рыманы ирбо иалагеит ишнеиуаз. Анцәа иҳәаны Аԥсны иазеиӷьу, аԥсуара иазеиӷьу ҟарҵон Ачба Чачба, ус иҟоуп. Ачара, аԥсуаа анхара, анҵыра, абри анцәа иҳәаны абзиарақәа зегьы рзааргон ҳәа. Ну, анцәа иацәажәо иара ихаҭагьы нцәахәык еиԥш дырԥхьаӡо иалагеит. Ачбеи Чачбеи ракәымзи, нцәахәык еиԥш ирԥхьаӡо иалагеит. Аха ашьҭахь Аҳәынҭқарра аныҟала, арҭ акрызымчу, акрызылшо ауаа роуп, доуҳа змоу роуп, убри аҟнытә аҳәынҭқарра дара ирырҭеит. Абас иҟоуп агәаанагара. Ачаи ирызкны, абни аныҳәарақәа ахьымҩаԥыргоз, Ачбеи Чачбеи еиҟьеиҵәҵәа абри агәи агәаҵәеи рыласҵаанӡа анцәа шәимшьааит, егьи Аԥсҳа Џьаримхан ҳәа уигьы аӡә лыӡбахә рҳәон. Аԥсҳацәа раԥхьа доуҳала иеибыҭоу, адоуҳа анцәа изааигәоу ҳәа изҳәо ҟало ҳәа абас ирыԥхьаӡон аҟнытә, аҳәынҭқаррагьы дара ираҭәаршьеит. Абас иҟоуп агәаанагара. Раиса Константин-иԥҳа, нас абри аҵарауаа, ақырҭуа аҵарауаа, абызшәадырҩцәа аԥсуа бызшәа рҿы есымша картвелизм ҳәа ҳзышьҭоу, нас ақырҭуа шьаҭақәа рыԥшаауан. Да. Абри адыга бызшәақәа рҟынтә иаақәоу, нас адыгизм ҳәа ззаҳҳәо, насгьы ауаԥсаа рбызшәа аланизм ҳәа ҳзышьҭоу, убырҭ рыҭҵаараҿы анаука абанӡанеихьеи, ирылшахьеи аҵарауаа? Ну, урҭ Қарҭ иҭаз адыгацәа, ауаԥсаа, ақырҭцәа ирҳәоз акәын, аԥсшәа ахьынтәи егьырҭ абызшәақәа рахь, Кавказ иқәынхо рахь акызаҵәыкгьы миасит ҳәа. Шагиров ҳәа дыҟоуп, абас иҩуеит. Ни одного заимствования из абхазского в адыгские языки, ни в картвельские языки. Аха ари иҵазҳәаз ақырҭцәа роуп. Мамзар адыгацәеи аԥсуааи рзеиԥшны иҳамоу ажәақәа, ма урҭ еицҳзеиԥшуп, бызшәа ашьаҭа иатәуп. Мамзаргьы бызшәак ахьынтә даҽа бызшәак ахь иист, ма адыгацәа рҿынтә, ма аԥсуаа рҿынтәи. Адыгацәа рҿынтә ииасыз ажәақәагьы, вот иаҳҳәап, ақлабад. Уи адыгацәа рахьынтә иааит, уи уақәшаҳаҭхаратә иҟоуп. Егьи убас ирацәоуп ажәақәа адыга бызшәақәа рҟынтәи иаланагалт ҳәа ззуҳәаша. Аха аԥсшәа ахьынтәгьы адыга бызшәа ишаланагалаз, дара уи уҳәар руӡом, аха иҟоуп дара. Аԥсшәа ахьынтә адыга бызшәақәа рахь. Ақырҭцәа изқәырҵаз амҩа, еиҳарак ари зҳәо Қарҭтәи бызшәадырра ашкол ҳәа иҟамзи? Убри ишаҳәо иқәныҟәаны, адыгацәа рҟнытә аԥсшәахь иаланагалон, аԥсуа бызшәа аҟнытә адыга бызшәахь акгьы аланамгалаӡеит ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭоит Шагиров. Абызшәақәак аинырра инеизааигәахо, аинырра анрымоу, акы арахь иасуеит, акы наҟ иасуеит, уаҳа усоуп атеориа шыҟоу. Џьарак мацара ахы ханы ус изыҟалаӡом. Убри аҟнытә уигьы ақәшаҳаҭра. Уи нас адыгааи аԥсуааи рбызшәақәа нас хылҵшьҭрак ауп ирымоу. Да. Ауаԥсаа даҽакала иҟоуп нас рҭоурых убри аҟынтәи, аха аимадара анҳамаз ҳанеизааигәаз аамҭа ыҟан аҭоурых аҿы ауаԥсааи ҳареи убри аҟынтәи, убри абызшәаҿы ишаныԥшыз Абаев џьара акыр далацәажәахьоума? Абаев еснагь ииҳәоз аԥсшәахьынтәы ирацәоуп уи иазгәеиҭаз аԥсшәахьынтә егьырҭ абызшәақәа, ауаԥс бызшәа ахьгьы иаланагалаз ҳәа иааиго имаҷӡам. Уи дхазуп. Уи насгьы Москвоуп дахьалгаз, арахь Қарҭҟа ус имаӡамызт. Иаҳҳәап, аԥсуа жәа адагәа, акьатеи, ажакьа, аԥагьа, ну, урҭгьы абас 80-ҟа жәа ыҟоуп, адыга бызшәақәа рахьынтә аԥсшәахь ииасыз ҳәа, 80-ҟа жәа ыҟоуп. Аха иаагап уажәы абарҭ рахьынтә ажәак, аԥагьа. Иаанагои аԥагьа? Аԥагьа, иара аҵакыҵәҟьа, гордый, да? Абри ԥакәу, ами аҩбатәи аҭыԥ аҿы игылоу гьа акәу иаҳзырбо. Аԥагьа, иаҳҳәап, аԥҳәызба дгьагьо асасцәа рымаҵ луан. Амза гьагьо ажәҩан икыдын. Абра агьагьара иаанагои, агьагьара иаанаго аҽырԥагьан, усуми? Значит, аԥагьара убри ауп иаазырԥшуа. Дара рҿы Шагьыров ус иҭеигоит, аԥагьа адыга бызшәала раԥхьа ахылҵшьҭра шыҟаз абас ауп ҳәа ииҳәо шәазыӡырҩ. Ԥа, аԥхьа. Гьа, гора. Дара рҿы уи гора акәзаап. Значит, впереди на носу гора ҳәа абас еиҭеигеит. Уажәы ани иара ииҳәази, ҳара иаҳҳәази еиҳа анаука сахьа змоу арбану? Аԥагьа, агьагьара иадҳәалоит. Макьана маҷ аҟаҵатәқәа рацәаӡоуп, ирҩашьоу, зхылҵшьҭра рҩашьоу ажәақәа рацәоуп. Урҭ ҳаԥхьаҟа, шәара абра афилологцәа шәтәазар, убри интерес иакны, ҳаԥхьаҟа убри аҭҵаара шәалагар, даара ус ду шәылшоит аԥсуа бызшәа аганахьала. Убри аԥсуа бызшәа аҭоурых ашьақәыргылара аҟны. Аԥсуа бызшәа абеиареи аԥсуа бызшәа закәи, абызшәадырҩцәа адунеи аҿы абызшәадырҩцәа иҟаз, шамахамзар, иахымцәажәоз уаҩ дыҟаӡам. Аха убас ани, ҳара ҳаиԥш аматериал рымаӡамызт, аха ирымазгьы, ирымаз алагьы ус рҳәон, аԥсуа бызшәа убас еиԥш аҷыдарақәа иалаҟоуп. Убри инарҵауланы иҭҵаазар, егьырҭ зегь ҳарҟәаҵып, ауаҩытәыҩса ацәажәара дшалагаз амаӡақәа цәырнагар ҟалоит ҳәа. Уи зҳәаз Марр дыҟоуп, уи зҳәаз ирацәаҩуп уа Гильденштедт, Фогт, абызшәадырҩцәа, ҳәаанырцәтәи абызшәадырҩцәа. Турчанинов итәы усгьы ишәаҳахьеит, ижәдыруеит, аха ҳара уи мап ацәаҳамки, ҳара ҳхы агәра аагаӡом, ҳара мап ацәаҳкит, уи иаҳа иаҳтәӡам ҳәа. Аха егьырҭ уи анраҳа, Кавказ иқәынхо ажәларқәа, шәа ишәҭахымзар, ҳа иаҳтәыми рҳәеит. Нас уи изырымҳәари? Ари иаанаго убри ауп, ҳара зны-зынла ҳхы агәра анаҳамго ыҟоуп. Ҳбызшәа закәу, егьи даҽакы, даҽакы. Абас иоуп. Ишәҳәеит, абра имаҷымкәа ажәақәа егьырҭ абызшәақәа рҟынтә иаагоуп ҳәа. Нас избан урҭ зҭҵаам, аха урҭ ишәҳәеит, ишьақәыргылаӡам, анализ ҟаҵаӡам ҳәа. Избан дара урҭ зҭҵаам? Ҳара иаҳтәымзаргьы ҟамлои урҭ ажәақәа, даҽа шьоукы изхараҳҭои урҭ ажәақәа? Адыга шәҳәеит, ақырҭшәа шәҳәеит, изҭҵаами абарҭ? Но, урҭ зегьы ҭызҵаауада, ҳара ҳазҿыз аграмматика акәын. Абызшәадырҩцәа, Аԥснытәи абызшәадырҩцәа еиҳарак аграмматика акәын. Аграмматика, асинтаксис, абарҭ ракәын еиҳа ахшыҩзышьҭра ззаауаз. Аетимологиа уажәоуп ҳаналага. Уаанӡа иаҳԥырхагадаз? Иаҳԥырхагаз ақырҭцәа роуп, исымҳәеи? Ирҭахӡамызт аетимологиа ҳәа абри ҳалагар. Избан акәзар, уи ҳалаганы иҭаҳҵаар, уа иааԥшуан аԥсуа жәақәа, егьи ақырҭуа иртәума, аԥсуаа иртәума, адыгацәа иртәума, уи аматериал иаҳнамырбози, нас убри наҟ ҳавыргон есымша. Аха уажәшьҭа аибашьра еилгеижьҭеи 20 шықәса ҵит, уажәшьҭа ҳааҳәны абри аетимологиа ҳалагароуп, иара шыҟоу инҳажьыр ҟалаӡом. Аԥсны аҭоурых ариашара рылшеит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Иарбанзаалакгьы, изакәызаалакгьы ариашара иҟарҵаз зегьы дыриашеит. Ну, ҳаргьы ҳариашароуп ҳаԥхьаҟа. Ҭабуп. Шәаргьы цхыраара ҟашәҵароуп ҳаԥхьаҟа, абри афакультетқәа шәанрылгалак. Ара ишәҳәеит шәара, еиуеиԥшым ажәақәа, аԥсуа жәақәа, егьырҭ ажәларқәа ирыланагалак рхы иадырхәоит ҳәа. Аха иҟоуп иара ҳаҩныҵҟагьы егьырҭ атәым ажәларқәа иртәу ажәақәа ахархәара ахьыҟоу ҳа ҳҿы. Иҟан. Убри аҭагылазаашьа, убри апроблема ишԥаӡбатәу, убри иҟаҵатәу, убри аганахьала? Атәым бызшәақәа рахьынтә аԥсшәахь иаланагалаз, иамцхәынгьы иаланагалаз ҳазҳәақәо рацәаҩуп аԥсуаа рыдагьы. Ҳара бызшәак иахылҵт ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсуа бызшәеи адыга бызшәеи. Уи нас уиаҟара хьаас иҳамкыргьы ҟалоит, избан акәзар бызшәак иахылҵыз ауп аԥсуа бызшәа. Аха уеизгьы нас дара ианырҭахха зегьы адыга бызшәа ахьынтәи иаанагеит ҳәа, ҳаргьы нас ҳа ҳтәы ҳҳәап џьара акы. Шәажәа иалаҵаны ишәҳәеит, иахьа аҟәардә аҭыԥан аскам ҳҳәоит ҳәа. Да. Сара еснагь ари адиалект вариант акәыз џьысшьон, иаҳа ишԥаиашоу шәгәанала? Аҟәардә иаҳа иашоуп. Уи аҟәардә захьӡу хазуп, аха уеизгьы нас акгьы иахьӡ ахьҳамам азын, аҟәардә ҳәа иаҳа еиӷьуп. Аԥенџьыр акәу? Акошка уи уамашәа иубаратәы иҟоуп, абзыԥқәа ирхууааны абрахь, иаҳа аурысқәа ирзааигәоу абзыԥқәа роуми? Абзыԥқәа роуми иаҳа аурысқәа ирзааигәоу, акошка рҳәаӡом. Абзыԥ диалект аҟны аԥенџьыр ауп ирҳәо. Аха иара аԥенџьыргьы ҳа иаҳзымоу ауп иҟалаз. Уи аҭырқәшәа ахьынтә иаагоуп. Аԥсышәала ахышә. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәо сҭахуп, шәлекциа акырӡа аинтерес аҵан. Сара сызҵаара убас иҟоуп. Абра, нас, ҿырԥштәык аҳасабала аӡиасқәа рыхьӡқәа ааганы, еихыршәшәаны иаанагоз, иахьынтәаанагоз ҳашәҳәеит. Убасҵәҟьа иахьынӡауа ала Акьылашәыр аӡиасгьы, нас, иахьынтәааз убри аӡиас ахьӡ. Уи изыдҳәалоу ҳашәҳәар абырзен бызшәа аԥхьантә иаанагеит. Кьыласура. Аԥсуа жәаӡам. Абырзен бызшәаҿы уи иаанаго ущелье. Ущелье, да. Кьыласура. Аԥсҭа ҳәа иаҳҳәо убри иазааигәазар ҳәа убыс агәаанагара. Абри аибериатә кавказтәи абызшәадырра. Сталин ихаан Чикобава зышьаҭа иаркыз, убри иадгыло иахьа аҵарауаа рацәоума? Инеидкылан ақырҭқәеи егьырҭ адунеи зегьтәи рҟны, насгьы аԥсуа абызшәадырҩцәа ыҟоума убри иадгыло? Еиҳарак иадгыло адыгацәа роуп. Избан акәзар, адыгацәа иарбанзаалак џьара ирзеицәоу акы рымҳәеит ақырҭцәа. Урҭ хықәкыс ирымаз, анҭ адыгацәагьы, ани аԥсуаа зегьы рнапаҿы ҳаарктә ҳаирымҭхьаӡози, усгьы иҟамзи, ҳара ҳазусҭаз, ирҳәо акәымзи. Егьи адыгацәа рнапахьы иааргар рҭахын, убри аҟнытә ирхааны, ирацәажәон, рҭоурыхгьы излыҟамгьы анырҳәоз ыҟан, рнапаҿы иааргарц. Урҭ ирҭахын Кавказ зегьы. Иаҳҳәап, иахьа Шагиров еиԥш иҟоу аҵарауаа убырҭ адгылома абри аибериа-кавказтәи абызшәадырра? Иадгылоит. Дара ирҭахыз абри иберийско-кавказское языкознание ҳәа иҟоу ирҭахыз хықәкыс ирымаз, Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегьы Урыстәыла иаҭхны, Қырҭтәылатәи аимпериа ҟарҵарц акәын. Убри аҟнытә адыгацәагьы ргәы ндырхомызт, егьырҭ Кавказ иқәынхо ажәларқәагьы ргәы ндырхаӡомызт. Урҭ рнапаҿы иааргарц рҭахын. Ҳара рнапаҿы ҳнаргахьеит ҳәа ирымԥхьаӡози? Ҳара хьаас ҳрымаӡамызт. Дара хьаас ирымаз ани адыгацәа ҩадахьтәи Кавказ иҟоу ракәын. Убри аҟнытә урҭ даара ԥсышәала, даара пату ақәҵаны акалашәа ирыдыркылон Қарҭ. Иџьоушьаратә иҟоуп абызшәа аҭҵаараҿы шаҟа ирацәоу аполитика. Аԥсуа-адыгатәи абызшәақәа, егьыс мрагыларатәи Кавказтәи абызшәақәа ҳәа изышьҭоу Дагестанааи, нас чеченеццәа ԥсышәала иуҳәома? Дагестанаа ҳара Ҭаӷьзаа ҳәа ҳрышьҭоуп. Ҭаӷьзаа ҳәа убрахь анбагои? Ари шәԥшы. Абри иабантәи аауа ҳәа даара акыр сазхәыцхьан ажәа Ҭаӷьзаа. Уи зыхҟьоз жәдыруа? Дареи ҳареи. Дареи ҳареи ҳбызшәақәа неидкылан, нас иахьа Нхыҵ Кавказтәи ахьӡу, Кавказтәи аҭаацәара ахьӡу? Иахьа анаукаҿы ишԥарҳәо? Ҳара ҳтәы, ҳара адыга, аԥсуа-адыга бызшәақәа уи еизыҟоу агәыԥ. Ааи. Егьи хазы идыргылоит аҩбатәи агәыԥ, Дагестан, да, аҩбатәи агәыԥ. И ақырҭвелцәа хазы. Сара излеилыскааз ала, аетимологиа аҟәша абызшәадырраҿы даараӡа иуадаҩу, аха даараӡа аинтерес зҵоу ҟәшоуп ҳәа азуҳәар ҟалоит. Аха насгьы аҵарауаа аԥсуаа ирылшахьоу иахьанӡа ирацәоуп, аха иҟаҵатәу иаҳагьы ирацәоушәа убас сгәы иаанагоит. Абри акартвелизмқәа ҳәа ҳзышьҭоу ахышә ҳәа ахьырыԥхьаӡо дара ақырҭқәа, шәара шаҟа рҿы шәааихьеи иҵәаӷәаны? Иҵәахәаны абас 10-ҟа дара ртәқәа ҳара 10 роума инханы иҟоу шәара шәтәала? Да, 10-ҟа. Адыга бызшәа аҟнытә иалалаз иаҳа еиҳауп, 15-ҟа ыҟоуп. Сара шәара шәгәаанагарала. Адыгизмқәа ҳаҵәҟьа иҟоу сара исыԥхьаӡо. Урҭ 80 ыҟоуп, адыга бызшәа аҟнытә аԥсшәахь иаларгалаз 80 ажәа ҳәа иалыркаауа дара, аха уи нас уақәшаҳаҭхар. Аиеи, иаҳзыӡырҩуа абри ажәақәа рхылҵшьҭра иазҿлымҳау, аинтерес змоу рзыҳәаны абри ашәҟәы, Раиса Константин-иԥҳа лышәҟәы «Очерки по абхазской этимологии» захьӡу, 13 шықәсазын, шықәсык аԥхьа иҭыҵит. Абри шәазҿлымҳазарц ҳҭахуп, шәаԥхьар ҳҭахуп. Иахьа-уаха иаҳҿаку ажәақәа иахьынтәаауа, жәаҳәарада, есымша ҳазхәыцӡом. Аха уаназхәыцлак, даараӡа иубарҭоуп аԥсуа бызшәа абеиара, насгьы абызшәа аҭоурых иадҳәалоуп, убри аҟынтәи аԥсуа бызшәа рҭоурых аҿы есымша ирацәан ахҭысқәа, есымша ирацәан дара излахәыз аҭоурых амҽхакы, иаҳҳәап, аполитика аганахьала, аибашьра аганахьала, аамҭала изларсыз ахҭысқәеи ажәларқәеи убри аҟынтәи ирыдыркылазгьы рацәоуп, дара рхала идырҿиазгьы даара ирацәоуп. Абжьаратәи ашәышықәсқәа раан аԥсуа ҳәынҭқарра анышьақәгыла, Аԥсны аԥсуа ҳәынҭқарра акәша-мыкәша иҟаз ажәларқәа зегьы аԥсуа бызшәа еиҽырбаны ирҳәон. Аҳәынҭқарцәа, анҭыҵтәи аҳәынҭқарцәа, ҳгәылацәа, нас, Аԥсны агәылацәа, аҳәынҭқарцәагьы ҭауади-аамсҭеи еиҽырбаны абыржә иахьа английски шырҵо еиԥш, аԥсуа бызшәа рҵон. Царица Тамара ҳәа ишәаҳахьеит, уи, нас, аԥсуаа дырҳәшьаԥҳан, Қарҭ иҟаз аҳәынҭқар ԥҳәыс, лыҷкәын Лаша ихьӡ лтәит. Аԥсшәа лдыруан. Убри лара, убри аҳәынҭқарра иаднакылоз аиҳабыра зегьы аԥсышәала ицәажәон. Аԥсышәала ацәажәара ахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡон, еиҽырбаны ицәажәон. Убри ҟалааит абри Аԥсныгьы, ҳҳәынҭқарра шьҭыҵыр, ҳбызшәагьы шьҭыҵуан. Ҳцәажәалап аԥсышәала. Аефир аҿы иҟан акафедра абзиараз.